Velkomin í útivistarmarkmið. Ég heiti Siggi og ég hérna staddur við Virkisjökul og Fallsjökul og mér langar í dag að fara aðeins yfir svona grunnatriði við jökulgöngu á skriðjöklum. Jöklar á Íslandi eru eins fjölbreyttir eins og þeir eru margir. Við getum farið inn á einfalda jökla sem eru svona þægilegur göngu, en þar sem að þeir eru aðeins grófari getum við verið að finna svelgi og sprungur og svona flóknara gönguumhverfi sem það þarfnast þjálfunar og sérhæfðar búnaðar. Ég ætla svona að fara aðeins yfir þennan grunn þar sem að við þurfum til þess að fara inn á einfaldari svæðin og vera þar hættulaus og vita hvernig við ætlum að skilgreina á milli hvað er hættulegt og hvað er einfalt. Svo þurfum við líka að bera virðingu fyrir aðgengi jökla. Ef við erum að fara inn á jökul sem er kannski ekki með sérstaka gönguleið, þá þurfum við að vita af hættum sem við erum að nálgast, af því að það getur verið bara hættulegt að fara inn á jökulinn sjálfan. Það sem við erum helst að horfa eftir eru steinhrun sem geta verið að koma úr hlíðum jökulsins og geta komið inn á okkar gönguleið. Við viljum alltaf vera að forðast steinhrun. Síðan getur verið svona kviksyndi sem að myndast við jökuljaðarinn, þar sem að jökull undir leirnum er að bráðna. Ég ætla að sýna ykkur svona grunnbúnaðinn sem að þarf að fara á jökul, hvort sem að hann er einfaldur eða svo tæknískur. Það sem að gerir ótrúlega mikið er að vera með svona fullstífa skó. Það þýðir að sólin er ekki að gefa eftir og þú bara hefur miklu betri stjórn á broddunum og svona flóknara umhverfi. Það er líka hægt að ganga í svona millistífum skóm en maður þarf aðeins öðruvísi brodda fyrir vikið. En þá á maður alls ekki að vera að fara í tæknískt umhverfi á ísnum, bratt eða annað, þegar maður getur ekki beitt búnaðinum eins og maður þarf. Broddarnir sem ég er að nota fyrir þessa skó læsast hérna á hælnum. Það eru líka til mismunandi brodda þannig að það þarf bara að velja broddana sem að passa fyrir ykkar búnað. Svo tek ég alltaf ísaxir með mér. Ég er með klifuraxir núna. Klifuraxirnar eru svona aðeins styttri en ég nota þær ef ég er hræddur að renna einhvers staðar og þarf að stoppa mig. Það sem er notað í einfaldara umhverfi væri þá kannski gönguaxir sem eru aðeins lengri. Eða þá í mínu tilfelli þá nota ég bara göngustafi sem eru með stálenda og gefa manni gott grip og svona góðan stuðning. En þar sem að það er steinhrunshætta í kringum það svæði sem ég er að fara í og er bara góð regla yfir höfuð að vera með hjálm á sér þegar við förum inn á jökulinn. Svo er gott að hafa það í huga þegar við erum að fara að setja broddana á áður en við förum inn á jökulinn. Hvernig við ætlum að fara upp á jökulinn og reima vel skóna, reima þá þétta. Svo pössum við náttúrulega alltaf að skórnir passi hérna innan um þessi járnstykki sem eru á broddanum. Ég er með svona smellubrodda, þeir passa vel á svona fullstífa skó. Það er þetta bara einfalt hérna. Svo bara í lokin að muna tósa svolítið vel og herða. Já, svo er gott að hafa í huga að á jöklinum eru oft steinar sem hafa fallið úr hlíðum. Þeir geta verið bara frekar hættulega fyrir okkur þegar við erum að nota broddana, af því að broddarnir gefa ekki eftir. Þannig að við getum, ef við stígum á steinana, þá getur snúið svona upp á öklan á okkur. Við getum hugsanlega tognað illa, hrasað eða í versta falli brotnað. Og það er bara mjög leiðilegar aðstæður til þess að díla við inn á jökli. Þegar við erum komið broddan á okkur, þá er mikilvægt að ganga rétt á broddanum. Þetta getur breyst rosalega aðstæðurnar á jöklinum. Núna erum við með svolítið bráð, þá er ísinn mjög mjúkur, en á veturnar þá getur hann verið mjög harður. Við ætlum að reyna að halda svona axlabreidd á milli fóta, hafa ekki of þröngt bil á milli okkar, svo við séum ekki að krækja fram broddanum í buxurnar eða skóinn og detta eða rífa fötin okkar. En svo þegar við löpum, þá ætlum við bara að gefa þessu svona þokkalegt spark inn í ísinn, þannig að allir broddarnir
fari ofan í og gefa okkur gripið. Það er fínt að öfga hreyfingarnar til að byrja með. Þannig að eftir svona 5 til 10 mínútur þá bara muna vöðvarnar svolítið eftir hvernig við ætlum að ganga og þá verður þetta orðið eðlislegt. Svo þegar við erum að labba upp brekkur eins og hérna, þá eru mismunandi tækni til þess að gera það. Ef ég ætla að labba venjulega hérna, þá er ég allt í einu farin að detta úr jafnvægi og þetta er bara eiginlega ekki hægt. Leiðin til þess að komast hjá þessu er í rauninni að snúa aðeins upp á broddann og ganga svona vítt. Önnur tækni er að ganga svona hliðast saman hliðar. En bara muna eftir að allir broddarnir séu í ísnum. Þannig að við göngum svona og þannig getum við í rólegheitunum gengið upp og notað axirnar eða göngustafina til að styðja við okkur. Ef að aðstæður eru of brattar fyrir þetta, að því að við viljum ekki heldur vera að labba þvert á of brattar hlíðar þar sem að broddarnir hugsanlega pompa út úr ísnum og við rennum. Þá getum við notað tækni sem er eiginlega eingöngu möguleg með svona fullstífum skóm. Þar sem ég sting frambroddunum í ísinn og hinn kemur svona til stuðning hliðina. Stíg bara svolítið vel í hælinn, held honum niðri, hinn til þess að styðja. Þetta er mjög einfalt að koma svona upp. Svo er mikilvægt þegar við erum að ferðast á jöklinum og erum að fara upp ákveðnar brekkur, er að vera öruggum að við komumst niður aftur. Af því að á jökli er mun erfiðara að fara niður heldur en upp. Þannig ekki að ganga okkur í vandræði. Það er ákveðin tækni sem er gott að hafa í huga. Við viljum helst ekki vera að fara hliðar saman hliðar, heldur bara vera með að finna leið sem er svona þokkalega þægileg og alltaf að beina broddunum beint niður brekkuna. Ekki að hoppa en alltaf að vera með stjórn á því sem við erum að gera. Og svo löbbum við bara þægilega niður, beygja sér í hnjánum og svo þegar brekkan verður orðin brattari og okkur finnst við vera að detta fram fyrir okkur, þá beygjum við okkur bara örlítið meira í hnjánum. Þannig að við færum þyngdarpunktinn aðeins aftar og tökum bara stutt skref, alltaf í stjórn við það sem við erum að gera og í rólegheitunum bara göngum við niður. Svo er gott að vita hvaða hættur á jöklinum við höfum. Við erum með sprungur og við erum með svelgi sem eru holur sem að vatn myndar ofan í jöklinum. Og svo erum við með svona ýmsa dali og brekkur sem við getum verið að renna niður. Og ættum algjörlega að halda okkur frá því að ferðast inn á þannig svæði án þess að hafa góða þekkingu og reynslu eða þá ferðast með leiðsögumönnum sem geta haldið okkur öruggum á meðan við erum að ferðast. Aðrir hlutir jökulsins eru bara frekar þægilegur göngu og það er mjög mikilvægt að þegar við erum að velja okkur leið að við lágmarkum allar hættur sem við erum að koma okkur í. Það sem ég meina með því er að hugsa að þegar við erum áður en við förum í eitthvað umhverfi, hvað gerist ef ég dett þarna eða hvað gerist ef ég misstíg mig þarna? Er ég að fara að renna ofan í svelg? Er ég að fara að renna ofan í sprungu? Þannig að þegar við erum að velja okkur leið, þá bara reynum við að finna eins milt umhverfi og við getum. Ekki fara upp í einhverja hæð eða hryggi, þannig að við höldum okkur bara á þægilegu umhverfi sem við höfum fullkomna stjórn á.